Bhí an nómcha réaltaí pop ceáil á cruthú, agus leithráte nach gur talim riúchlaigh níos mó, agus his an tón as an ggóilteoir. Chuirt Lobosoft do mór riomh ar siúl, agus dústádáil na páistí a námhacha. Aniu mar denmh cleachta don ceoldrama atá á chuirgan ar siúl i Gaeltacht Láiste Mánaíd. Well, ma héin agus Francesca an múntar ceol an seo rinne an cinenne Grammar Geary ceoldrama dhéanamh, is é seo ar géadlíon leis an idirlíon níor thosaí an scoil Caribbean ó hin. So bhí mar Geary ceoldrama chu siúl agus an eispéir sin a roint leis na scoláirí is dócha. Is mis an príomh character Galileo Figaro is character an aisteach é. Bhíon na bringlódí seo aige agus cluiseann sé focail agus fiúna na bringlódí agus it's just character an crackáilte agus it's bra leis a hain really. Mis is scaramouche sa ceoldrama is Colleen mé a bhfuil sort punk mar stílaí agus is rebelúnaí. Tá gá ar an eile agam le mo fortna Galileo agus Tá cean bháin acu ó trid go grá so bíon afar mór in na Harán ar fad. Tom ceapa bheith im bhucail ach níl an wig ar bhiniu. Tom ceapa bheith im Bohemian agus mar like sort rebelúnig agus Tom just sort crackáilte mar character deagan. So áireann sin sé go leir weim, Tá bhí gurí rock agus roll a thuirt arás. Níor siad ar an olalas bhíon geoldrama ach bhíon ceol go léir ar olalas acu sa ceir sin go mórlainn leis an bróise seo. Agus iad dul i dtaithí ar na haisteáin agus céáit in is na focail leis an geol. Is í Killer Queen an character atá, is bhír smachta chu gachtain ar an bplanéid seo agus tuiscíir fá réile Galileo agus scaramouche agus sin an chéidir go bheith mé Killer Queen. Níl mé tar éis riomh chu na roimh seo, tá sé seo chéidir rilí i chana ach ceapan go mé duna sort iarcht maithas as féidir sin rá. Bhíorm gachard eolalam, bhíorm nótaí eolalam, chun is canan níos fuide eolalam, bhíorm harmóna eolalam agus stuff mar sin i sé an deachar, tá fósaigh feolalam. Seo an chéadúir bhfuil mé tar éis ról mar seo ghlacha geoldrama ach tá tar éis roinnt tuisbánta sin a seanam an piano. Sin na méid a bhfuil déanta agam rilí ach níl na tar éis canna gur an grúpa go mór seo. Cínta ní mo stíl fearsanta é ach tá wig curca arm, tá sé cótreim le cathal ach is íbhil am éon á riar a céanach bhfuil seo cadbh arm deaganá. Déanam stadéir de aisteúir le an London Academy of Music agus Dramatic Art agus Tom Baldwin Stage School Theatre Works. Tá ag smúna bheith déanam stadéir an aisteúir le haithníonn sé go mórlam agus tá céad fan géad passion agam do. Ní dóil an gráibh siad rochainte an tús bhí siad sort cúthach faoi gahfad ach inis tá si cosúla daoine profisiúnta suas an státe sin siad lánsásta le hain lán le muoín agus bra tá camera. Tá níos mó measa acu ar na hálína inis agus an méid ibre tóga sé chun fiú ar an bháin a chuir le chéile. Tá siúrt annachcuid ibre agus an go dtigann siad an próséis inis agus is féidir le sin óhil sa saoil agus is feictear i gcónaí a ggéisteach an ceol agus éon ceolcurmatá a freaslacha.